We believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, "I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me." But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit.
Labeti. Kalau sab-saba. Sang-sang lo tu labet teman-teman nonton kalau nama tak kalian sibina kani kuah. Pokok yang anda memang kami bina ketak yang nama tak kalian sibina kani kuah. Labeti kuah bos sibina ketak kuah mendengar. Mana ya tak kalian tadi kena nonton kalau. Bos sibina ketak kuah mendengar nama tak kalian sibina kani kuah. Dedere nada munici sunu klotra. Labeti nada munici sunu klotra. Binaka boleh utamangu. Bina boleh uturang si sunu klotra nama nisatiko. Enak kami maliwa. Enak mata kalian sibina kani kuah klotra. Binaka Jisu. Binaka boleh uturang na elo tambu. Nomni satiko. Ena mata kalian si binaka ni kono keluturang. Tamangku bina boleh buno keluturang. Kima milako meno keluturang na wo binaka ko na elo baka bini binaka. Kima mi baka bini binaka taki kamu ni tiko ngana keluturang. Ni kamu ni seri kalau yalandina. Kalau sab-saba. Kalau ukuku. Kina ni mamimbola na keluturang. Binaka boleh buno nomni loloma na keluturang. Bina boleh buno keluturang nomni loloma. Simber bando ni bisau kina ni mamimbola na keluturang. Bisau ni mamisulu-sulu. Bisau na keluturang na bika kima mindar maka. Yana nomni loloma na keluturang. Esen duang bau tiko ngakina ni mamimbola na keluturang. Kima mi baka bini binaka taki kamu ni na keluturang. Kima mi laveti kamni. Kima mi rokobi kamni na mata kalian si binaka ni kono keluturang. Tamangku bina boleh buturang si suno keluturang. Laka mana wo binaka kono keluturang. Bakal bor bikamni no keluturang na sanggo ni binaka ngo. Bina boleh buno keluturang ni kamni na tekebu na batiki kimami. Oni na tiki loma. Oni na tine batiki kimami no keluturang na sanggo ni binaka ngono keluturang. Bina boleh buturang na lo tambu. Ni kamni sa toso wati tiko no keluturang na kimami maliwa. Kimami baka bini binaka taki kamni no keluturang. Ni kamni na baka doka. Ena buno binaka ngono keluturang. Bira era bisuki. Era na sereki ena kokoma na damu ni si suno keluturang. Bira era loma taru no keluturang. Era na sotavi. Ena mata kalian si binaka ni kono keluturang. Bira no keluturang era tobi mate. Era na suka kena keluturang. Era na suka batiki na nomni beba kembula ni keluturang. Ni kamni ni satiko. Ena sanggo ni binaka ngono keluturang. Binaka sarabale buno keluturang na nomni loloma. Ena mata kalian si binaka ni kono keluturang. Sungguh lot beba kani sia to sobat keken tanah lo tambah nama tangan isi binaka ni kuah. Betok na ulu tangan ni masu nang ada biti komentar masu lakayani. Ena kena bagana nomi tu kena was ni huru-huru binaka Europe. Beke menyenganan tambi tu kesang kemawi. Kremenda ke masalah kena bulan ni vili utaki. Ena puno bena ku Europe na bulan tal ini rokobasa. Kena bulan ni ranti ni bose rokobasa. Beke menyenat tu kalau mandono ke menyenat tambi tu kena foya. Kremenda ke masalah ketika kena yang ni turangan na puno bena ku Europe. Beke menyenat tambi tu kesang ku matau. Kremenda ke masalah kena yau membalat na daka ni kalau na puno Europe. Pat ke menyenat mata sere ke menyenat tambi tu kesang ku. Inda kungu kremenda ke masalah ketika kena vika mata. Era sembernya ada vir na kospele na puno bena ku Europe. Kremenda sama su. Turanga bina kabali utama bina kabina kani mata bina kani ko turanga. Na vale utama ko chisu na muni boro taki. Na vale uturanga na bina ko Europe turanga na mata bina kani. Na vale buno kalo turanga ni kamni ni sato so ti no turanga no mi daka kamana. Na muni binu muti no kalo turanga. Na buno bina kano kalo turanga Europe na kalo turanga. Na vale buno kalo turanga. Na kana bilu taki na kalo turanga bulan ini no kalo turanga roko bossa. No kalo turanga kami sana no no bulan bikamni no kalo turanga no mi tamata. Na vale buno kalo turanga ni no lumuti ko na kalo turanga. Na bida kada kana kalo turanga ni sambita ti ko kana no bulan no kalo turanga.
Rabi na balebu no kalau turang. Era nomini tamatara kota tikuna nomini bossa no kalau turang. Turang sa masu. Ni kami na bakka do kakino rambula bakka no kalau turang. Nomini bossa no kalau turang. Ena seng ni tala wala no kalau turang. Merna lesu na yalo no kalau turang. Merna lesu bekamni. Ena ko koma na niada muni tisu no kalau turang. Ni na balebu no kalau turang. Rabi nomini bakka do kakino kalau turang. Nomini dakka kamana no kalau turang. Ni na tarana be yalo bakka no kalau turang. Merna dakka no kalau turang. Ena buku no kalau turang. Na kena garabi na tabi. Ena wasa ko irap no kalau turang. Ena mata kalin sim na kani kono kalau turang. Ni na kabalebu. Ni na balebu kami bakka mbuti kamni no kalau turang. Ni kamni ni tosso. Na nomini dakka no kalau turang. Ena ko koma na niada muni tisu no kalau turang. Ena mata kalin sim na kani kola labeti wasa bina kata na muni tisu. Ena mata kalin sim na kani kono kalau turang. Karabo shake Jesus praise. Father, we thank you. We thank you, Father. Father, we continue to exalt you, Father God. Pinakturang Jesuh na muni bisutari. Pinawali mo na soni masu. Pinawali mo na biyala na mo binakoy rapi turanga. Pinakturangan ni na yaga turanga minantona mo no error baki kemuni. Pinakwali mo turangan ni na yaga turanga minantona mo no ekarabi kemni bakaya ka bakay hindi na tama ko na manta ka binakanikwa. Pinakawali mo turanga na songoli binakongo turanga. Kemtambor kibi kemni turani kemni na tika mo na batiki kemami. Kemni na tikilama. Kemni na tini wat kike mami tamago na mataka binakanikwa. Pinabali mo na yala ramasang gangar tumay turangan na sutabi turangan na mataka binakanikwa. Pinakabali mo turangan na biyala erna lang may turangan na yala karamad yerna lios tal turangan na lios sumati kina nomini was ndong at tamago na mataka binakanikwa. Turangan mo ni na liyo takke mami na songgo ni binakongo. Muni tiyo wat kike mami. Muni na lakawat kike mami tamago na lomini sigi binakanikwa na lomini ambaki binakongo turang. Turang basa nang kamang kagani masuk kami sangkita borok kibi kami masuk siantan dunia kami masuk ta nada muni ngaci su sada mini me misoro kani me bakambola endi na embonga Amen. Berni kami torti kunam dindam tambe na mata kani sibi na kani ko atau mandakin ta bakamandanga na kalone ala tambu Sau. kani sibi na kani ko tu kona na basa na madiu tina kawalurus ngabulu ena bono ara sabak songo ni bati kelele roa se le tolo na bota na na ndondanga kasa tika na ken male bakan do tala manda dakin da bakala kalone al tambu ena singele bina kani ko Ni saya Andra vinaka sung lutu. Hey, Andra vinaka sung lutu. Mata ka vinaka mata ka tele inda rani Andra mai inda reda tinga nabi bakal ngataki kena lolo manikalu kena tambula ena mata kalin simna kani ko. Amen. Pakai total teman-teman doa kalau mata kali sini kani kuah. Amen. Bisa una nomi sul-sulu, bisa una nomi koti-koti, bisa umbe kana bika ondar maka. Yona lolo menikalu, esen domba utunga kena nonton bula. Ena bisinga to kena nonton bula. Amen. Samin tunan rau rosa bul karua, tikina indua. Bosu tikuna tamata nikalu nganga ngo tebita. Ena nona bia bakarita katinga. Na nona baka bini binaka. Ena bono ni sokolu. Sekoya na vale ni sor. Nge kati bango na bosu nikalu. Aureki ni rakai biau. Tomilako ena vale itsoba. Amen. Kau bakambuta. So na tebita bakailo ndambe tiko na matakali simna kani kwa. Mona ndau rekita kitsisutuko. Ena no mumbula nebe sing kedanga. Senga no rekita kwa ni tiko nganaka senga. Rekita kwa tiko naka senga. Rekita kwa tiko mrata na dana ede dere mina beyada kedanga. Na dana kona tekinduru kina na bendur kedanga. Merna bakatusa ni kalongo se kalu leundina tiko ngana ndambula. Amen. So teman-teman doa na kalon matakali simna kani kwa. Simberni tosar tiko na woni bikin tabaki na matakali simna kani kwa. Autor tiko na ngono binakango. Mo pawi mina kata katiko na bulan ibilu taki ana lo moni song lotu na kena solitiko na bata ni vinga ravingo meki mami vinga rabi tikene tambangone na bulan ni tal talangase reverend sules kurlo kena bulan ni randi numere kurlo ndine ni seng ni tiko pamalo ikenda na matakali sing na dikwa iki mami sabaka vina kata katiko na no ni solera tiko na platform vina kango meki mami rani vinga rabi kina obakambuta ni seng ni rara na mitu dake ngo na bulan ni vinga ravingo yo rani kangango saraonga ena lolo kena mas en matakali sing na kaniko. Ngai sarti kana vikinda baki ve kemni kane baba kosole ni lotena single bina kani kwa wata ke kemni talanga na kai ke mami sange mata be kani ngone kemni mai sakalo wata kini ke mami na single bina kani kwa kem sakinda ba kemni enar ni kolon tamana lubena kene ala tambu kau bakambota na songo ni kwa lanto tana mena be songo ntaleso blata ni kilani sato sebati ke kandanal tambu ena single bina kani kwa. Amen. Sa teman-teman na kalau. Amen. Tor sarti unangon binakango mo kinda bakina nan rambulan na itatala batala kina na be ingase ni be zone kede
maina was-was ni koro na bondua elo sarti na was-was ni koro na barusa ngablu kabitu watala ni kina nonta bubale ena songo lotu na tobata kema misakinda baki kemni ena ni kolo tamanda lubi na kenal tam kaba kambuta ni ngona songani ngona songoni ena ndota ni mai ena bi songoni kedenga ena matakala insi minakani kwa sengi ngulu dabatiko bokinda bakira na nonta bulangi rasema tiko mai ena mona liba kema misakinda baki kemni ena ni kolo tamanda lubi na kenal tambu tiko bandu keri kunito sodake kunito sombu tiko bandu keri Berarti kami mikila, dona bos ni kalau nalakan ni takkan ko, ena bisa takkan nomu bula ni buvale, mata kala insina kan ikwa. Amen. Mata kala ni kwa, me baka ken sakela ke tiko, bita bitiko na tambangwane, na kemuni maliwa, na ni mami tata, na ni mami nana, momo, nei, na le bumbaka, kemami na bita bitiko na mata kala insina kan ikwa, ena kemami wana mata talcinga, ena wasini buru-buru binakan ko Europe, ena mata kala insina kan ikwa, kan mami ulu tangatiko. Mubaka po tukana takana no ni serau. Amen. Sau teman-teman kalau kita kasih nakan ikwa. Simber ni nalakot ko may nanonta announcement ukila ni tikong gos na nanonta sona na bekanta na barom na masulaki tiko na ngol bakata I ken ke baka kemni sakilanga ni sa tikong go kere ni ngol som sarmai na matakalin simna ni kwa na bulan ni ilaitia bulai manaleni korisawa asinate ke Rudi, ke Alani, nage kere taltala ilaitiko, na nage me wakatamborito, na matakalin sina kami. Sao. Donangau nara laktuwa mission I Northern Territory. Gosala mai sala lako merlako baka kaulut ya batungo na tu ni kalau weekend dan dok nanda linganda da maslekira ena singani ku turang sabat bor weekend rombulo turang ni soli retingo na klo rangoni buli ena CMFI college na kalo bulo turang ni principal reket saturang na kasuli rabibu ketiko na kalo inda turang na tatang na dona vital no ate bunda na ngauna Sampai batung kona kalau ni kena rai kena bawa batu kantai kena kalau nonrangol la kalau merle takadaka merle bagai tabi ngol telana kalau merle bagai tiani kem tutu kona kalau nisen ku tura au sama sulak kena kalau nabe ngandre batu kona kalau nai labo kederta erbina kata na kalau sangandre batu indolaba kena katumba nia kai na kalau they will supply all of their needs according to your riches and glory in Christ kim sabang bauta na kalau na kakek tura ngandre ba ena non romai na kalau vera turang sikina kuwa non raitu ki na kalau bina wale turang na wale raitu kina na nebe kanya na bulia nebe yalo bu na kalau na lai buke turang Amerika lai kemani sama sulak na kalau non rangauna mera marro itu na kalau ni sate ber turang na kawa masulak na kalau di na bulo turang apa kayang na kalau sa sera ka chulum ni bosan ya ka ni weni kemani kuita kim sabang bulai kina era tau sabang bulai kina kalau erto na bang bulai tinga kina kalau na besinga kete sara erto na tiku mai kiana kalau me da baturang erto na lesumai sabato sachu na ganga na bulbuna ka ber na kalau na singni kuwa kim sa masu tiku na kalau na singa na tani era talinga Yesu Kristo nem turang bina ka sa ni bambulan din andondo Sini tor sarti wambala menanam meningau na sole sarti na nganu goberto na IT team berto na kaimbita na kemana na itu kutukan alam menimala. Nisam bulavinaka na itukutuku me kadibaki membaleta na nonda vengarabi ena loma ni madha ongo. Ena singo moniti enda sa viva kongeti me da sema vata ena nonda lolo kena masu vaka isong songolotu. Ena buke lulu ena vitu na kaloko ena kavi na nonda sota vakasel. Ena nonda viwa sinikoro. Ongo membaleta tikunga na nonda tumberi vakayalo ena loma ni madha. Enda sakirei menda vaka utamai na nonda online cell report ena vi madha. Ongo ena vibuke ena kenandike vitiko na nonda tumbu vaka isong-songolotu. Ena singa vakaruai mai na ono kina vitu na kaloko ena matakalilai ena vaka edhoritiko kina na nonda masu vaka isong-songolotu ena nonda valnilotu. Wasini koro ena vengara vitiko ena singa vakaruai mai ongo wasini koro tinikadiwa rosanga bulu kandua kena rosanga bulu karua. Ongo yang balete tiko nga na nonda vaka vakarau ena lutu ena singa tapa.
singa tambu ena madha mayongo na nonda ngauna ni lotu na lotu bakapapalangi ena wal na kaloko ena mataka na lotu na wekanda na India ena wal na kaloko ena Harvest Plaza na lotu bakabiti ena vima manitini kena lotu na tambangone ena lima na kaloko ena kabi. Get ready for a truly special event. You're invited to be part of the CMFI Africa Missions Conference from November 21st to 23rd, 2025. This year is incredibly special as we celebrate 25 years of carrying the torch of the Great Commission into the continent of Africa. Imagine witnessing firsthand the incredible work of God that's profoundly impacting Africa. We've put together a comprehensive travel package for just 10,000 Fijian dollars per person. This package includes return airfares, accommodation, all travel logistics within Tanzania, including bus and boat transport in Dar es Salaam and Zanzibar, and a unique opportunity to visit the Maasai tribe. Don't miss this incredible opportunity to celebrate, learn, and be inspired with the Great Commission. For further details, please email us at cmfiafrica2025@gmail.com. We can't wait to see you there. Hallelujah. Laveti rokovi na nonda kalo. Ni sayang ravi naka ni songolotu. Ni rerito toka na mataka ni kuwa. Amen. Ni rerito toka mbaleta ni sayang dio yuku kutaki komai. O rerito toka mbaleta ni darulubi ni kalu totoka. Hena mataka vinaka ni kuwa. Darwaso sa taki kwa manda na kavi vinaka mataka ni kuwa. Nungu tavi mo na meta oriti weekend na vuno ni soli. Hena mataka vinaka ni kuwa. Na loma ni madhango kima mi bakaruti ko na itambangone na lubi muni kima mi baka na matati ko kinando na ulutanga. Na kena bakarita kinse na kena bakaboto kanataki ani serau. Ndo tal na kena ulutanga kima mi vitauriti ko kina. Na ibakatangen dingende ni vika bakarita ki enanonda solika bakarita ki se bakaboto kanataka nan titombu ni nomu vikilai wataki koya. Emeni mo bakarua takatale na bakatangen dingende se bakarita ki ni nomu solika bakaboto kanataka na titombu ni nomu vekilai se vewekani watake na kalovi na kongo ena Roma wase walu tikene tini kawaka na wasini kalo ia ko iranga satu mberi irana ya lotambu era sava katokai meluve ni kalo veiko watake o nangone tumberi kendaru kena na ya lotambu endaru sawili mendaru tiko ena serau ni kalo ia ni daru satiko ena serau ni kalo daru sambudina kene ndo na vewekani watake na kalo siang walenga ni tava walenga kya bunga nangona ninda sambudina ngana viwekani batakena kalo sa siat sartunga na toso au isa koya sartunga ngo au sa viwekani tu batake koya au sakilai koya tu yani kuwa kime mevia mitwa na numi kenda tale ni songoloto na lubia muni ni tiko tale ndu tale naka ndondo no menda takaba baka songoloto sai koya na nonda solika baleta merawani tito mbukina na nonda viwekani sononda vikilai batake koya na mataka ni kuwa. Amen. Na nonda solika ena daka ni turanga oya endo anai bakaritaki se bakaitaki kila ni nona savitumberi na yalo tambu. Amen. Ken balembale weekendar na mataka ni kuwa kendar setiko ike kendar sendo movie amburumburong ato kamalilai dar sember tembese tokan beka na vio soli ken balembale na yalo tambu sembera di veitumberi. Ni sabi tumberi na yalo tambu sana yali ng burong-buronga. Oy ko sana sini kawaitaka na dabo na likani vale ni otingo. Oy ko sana sini kawaitaka na vika membulakina na matabu vale na madao maingo. Baleta ni ko sakilati ko ni sabi tumberi tiko na yalo tambu. Na nomu solika e bakarotaki may natitombu ni nomu bebolekati kina kalo.
Emeni, au toka rua takatale. Na nomu soli ka, e wakarotaki, mena titombu, ni nomu viwekani, kena kalou. Na ngona iko sa titombu kina, iko sa ya vendona, wakatangende, ni sa titombu na nomu viwekani, watakena kalou. Oh, na kai nomu sa senga ningai nomu. Na kai nondaru sa senga ningai nondaru. Kendaru sa kawe takanga, na kamendaru da kava, e na buku ni nondaru viwekani, watakena kalou. Balete ni ndaru sa senga ni binakata, ni kendaru binakata sa ya nando na levo lango darubina kata au na solita leani bakalevu baleta merani tito mbutale na nungu bewe kani watake koya na mataka ni kuwa kena mbale tukuni bikote ko samu e bakatau takia na tito mbu tukuni bikote ke samu buki bikote ke samu tukuni bikoya e bakatau takia na tito mbu kena yote weekend na bewe kani na mataka binakani kuwa na kalau nangone sa titombu kina na nomu biwe kani watake koya e wakasuduma na nomu lomani koya niko sa lomani koya kena bale sao ti saratungo pauliasi tauda ya sa kake baleti pauliasi tauda e sambaleta ngana kalau baleta neo sa lomani koya e sa titombu na nero biwe kani e sa senga talininga indona kai nongu au sa lenga taki koya nga ia nangona ro savilo manikina ndo na kabina kango nangona ro savilo manikoya o koya nangailo maniko na kake baletiko na kemu rai na nomu isulu na nomu bondo na mbule na beisinga e sana nona baletini ro savilo mani ro savive kani na mataka binaka nikua motini weekenda na loma ni bula sawete na butiko na solika seng welangan baleta na ilavo turanga ken marama go baleta na kake de suli weekenda na kalau na mataka binaka ni kuwa hondo no ko talende silivia na kalau mundo huku kutaki se mundo setup kile ile buti na lomani songolotu lomani bola sawati wasbio na lo tambo eu mula ko Vanuatu orto tarabal ni lotu tigo me Vanuatu muli titi pa ki Vanuatu na kena daka endona dina me setup taki huku taki wasasanga na kake de me le daka ke na bukuni turanga au ndo sar no ko bondo sauma au ngole kilamba letini sasanga ni baleti au keba kai membaleti au eu kawitaka na nungu business na booking ni business ralako mai yani sasenga ni baleti au baleta na titombu ni nerovewe kani au sasini kawita kaya au kawita kikoya au lako Vanuatu au ngole ni Vanuatu turanke na marama au sambiumbi o sabole tu no kutikite sanga tu konivia na program ni youth no yo na wakaita vini ko mo bono ni soli au bango turanga yesambaleti kemuni no munitiko kemuni na lewa au lako le daka na kamle daka mona turanga singa wakarombuka daka kena na dina tarayo tu nandanga na matakalele ni singa waruai na noa mo salio sutali mekini viti sembera tu konindo na sauni tikite me visa kena na no kutikite mo leso me viti satiko be wendo na kai senga tu ni viro robot kena kasile tu mai na kango esile tu mo kwendo na figa o ye utuko viendo na figa ye kila na daba baleta ni titombu tu na nomu biwe kani kena kalau hey that figure won't move you na matani bola ya na namba ya na sengani bakawale sengani ya balatiko baleta ni ko kilatiko na nomu ro biwe kani iko na solinga vaka na baka kabi sauni tiketea bu watsi matakalele ni singa bakaruwa ya uyan ramena mode na dio na koloko ni taraya tu nandanga sabuka tu mayo ya lo tambu sama itu kuna viao na nomu tikete sasa umi e kauti ko ke ava sarisuba ona le buna ngai suba na buna ni soli ona le sutale mai momi vakauti atale na kamo da kaba ya na ka e rawani da kaba na kalowe iko ke bakau vakati tombutaka na nomu bewe kani iko sana senga ni kawitaka na nomu tanga kwa na zip se boto metandola ngori na tandola baotia na mataka ni kuwa baleta ni ko sakilai koya au iko sakilai koya kako sava katito mutaka na no mubiwe kani ki koya he na mataka bena keni ko sure tirato na daun torsoli kena matsere bono mandanga iko ndambe kinangori labi ata mandanga na kaloni ndaru baru soli baru ndaru masu ndaru do mandana masu tamai kimami baru tite na lube muni he na mataka bena kani kuwa turanga kimami da kabango baleta ni kimami be bakarita ka be kemuni ni kimami lomani kemuni ni saru titombu na mami bibe kani botake kemuni kimami na bakarita ka kina na mataka ni kuwa ni kimami lo
mani ke munia na no muni daka ena veka ke memena soli kakina turanga na bono irope na bono erabe ngandrebo to mena toso kina no muni daka ke memena tite kina na lebe munia na mataka binaka ni kuwa munina labeti munina na kovi munina wasa binaka takita ondonga kina na kalo ni liwa na tangi ni alo tambo na bonongo ni tareira na lebe muni mera soli ka na buku ni no muni daka ke mami masu na ade chisu na ne mami turanga ke ne mami bakambula. Amen. Haleluya. Hukima tengalukan dafting karena sama kawe kwa satoso na yalo tabu. Katoso din sing na yalo tabu na mara tika na mataklen sing na nakni kwa. Haleluya. Toso.
Sautal manda wana kalon mata kasi nakini kwa. Sautal manda bikwa. Amen. Buki manda bikwa chika samu kabikwa sato sona elotam. Buki talebe indua kata bikwa sabu ambale. Amen. Oba mbota itos tiga batiki kanda na mata kasi nakini kwa na elotam di kalau. Amen. Data na bono tiga kina na serau ni kalau. Tiku tal ngai kina na velu muti ni kalau. E tiku kina velu muti ni kalau na velu muti ya e kokoa. Kaya pakai ko besu kiti ko mai ndone besu ni ko na dabu dabu na tumba yo kusana sereki ena ko ko man ne dai tisu ena matakala insin na kaniko. Amen. Matthew rusabul kawalu tikina tin kadiwa posting bonga na kalonge ka okoya mandonga ilako kabakalo tutakira na leo ni vai vanua kedenga kapap tes takira ena ada ni tamanda kena lubena kena yalo tambu ena matakala insin na kaniko. Amen. Mebaka ninda kilatiko mebaka ninda wana matatiko ena wasi ni buru-buru binakango ko Irope. Amen. Ndana baro lakmendo dona wo binakango ndana baro sarabatiko ndana yalo ena kena sa baka butukana takitiko na bedaka kena pengarabi sa tositiko mai ena bono ko Irope ena matakaling sinani kwa na wotinga ya na lakomendo na meke berne tambangone ena matakaling sinani kwa ko bakambota ina bakalunga titikiana tiko ena matakaling sinani kwa senga tor satu ngon pambalabu sur ta sartiko na tim merto na puta bitatak mai na video ena matakaling sinani kwa. O Europe en dona bunua e bunga sara na mbole le levu e sota kai tiko. Ia sanda reida tali tinga kina e sona i wakata kilikila i veisa ubinaka. Na kiana i tukutuku baka bunua e vutunia usara ka wakatubule wako koa na kiana i sema baka bunua e kouta mai na veisi. Ia e na loma ni vei baka tubule sa teki bu me tauna uda wakalo ni vei baka mbulumbula taki e wakale sui na yalo me lesu talwe Jesu Karisto The city of Berlin has influenced the world in every field. What a place from which to shout to the world, Christ is the Savior. Akalo e sembera bakandua ni pita na vanua o Europe. Mai nangauna ni nondra bakandeo taka na kosipeli na veinga una sa oti ma Europe. E senga ni veisau na inaki ni kalo mera lesua. Enda sa rede tikungo endua na veisau. Ngangandre watangani wakatete ni kosipeli sa lesu talitiku mai nanduana kiana wakatangende edaki. Na veiba noa yawa e so sa rongo wakitiku mai na tukutuku ni veiba kambulumbulu taki. E taratiko na yalo ni tamata ka wakasudu matalanga na ngangandre titombo wakasangarana dina ena bunua engandre vikina. Buongiorno. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. First, I want to give you a quick update on what God is doing here in Calabria, Italy. Back in 2023, God put Calabria in our hearts, a beautiful region full of history, tradition, and culture. But beyond the religious structures with a strong Catholic Church background, we sense a deep spiritual hunger. From the moment we arrived, it was clear that the Holy Spirit is stirring something new here in this place. In 2024, we came back with some church members from CMFI UK. We spent time in Lamezia and parts of Cosenza region, prayer walking and worshiping and connecting with local believers. One of the highlights of our tour was we ministering at a local Pentecostal church where God's presence was so real and refreshing. We knew then that revival is coming in this place. And now in June 2025, we've taken a major step of faith. We, as a family, we've officially bought a home here in Longobardi, a coastal town right between Catanzaro region and Cosenza. This is not just a house, it's a base for ministry, and I believe it's a prophetic sign of claiming this land, Calabria, Italy, for the kingdom of God. Already we have prayed with our neighbors here. We have a Canadian neighbor here called Mario, and we are preparing to launch our home cell fellowship right here from our living room. Please keep us in your prayer for the growth of our home fellowship here in Longobardi, for the open doors in Calabria region and beyond, for unity among believers and churches, and also for the full establishment of CMFI UK here in Calabria, Italy. God is birthing a new thing in Brussels, and we're believing God for even greater things that He will do in this place. The street ministry continues, and the focus has expanded to a particular school that is well known to only taking students with behavioral issues from their homes.
These students are usually sent out to do community work, and I had the privilege of leading them on a few Saturdays. They have never heard positive words spoken over their lives, and in a few conversations I uttered little words like, "You are special, God loves you," moved my heart to see tears in their eyes. Reaching out, being present, and empathy goes a long way and has created an impact in the lives of these young children. And right now I believe this is where God is leading us to reach out to the now generation. Hello everybody, my name is Anastasia. I'm originally from Ukraine. We are here now in Brussels, Belgium, and January this year, 2025, I happened to be in your house, in Sita's house, and it has been a wonderful, blessed encounter and journey, and it's thanks to you that I experienced all these blessings, and thanks to our conversations and thanks to the things you shared about what faith is to you. You helped me feel what it is to me in my heart, and to open my heart to receiving, and to open my heart to being vulnerable, and that our tears become golden when we have faith. Now we hear about nations rising up against nations, certain restrictions and sanctions that has been imposed by certain countries worldwide. But God came through for this young Ukrainian girl that has moved to Belgium to try and establish herself. She was robbed of a lot of opportunities. She's been trying for so long, and when there was no more hope, she gave her life to the Lord Jesus Christ. And we praise God for the decision that she made. Instantly, she started to see miracles. Instantly, she saw doors open. Instantly, she saw prayers being answered. And this is something that has strengthened her faith. She has just got accepted into the one university that she has been trying to get into for so long. She has signed her first work contract. And she has even signed that contract for her apartment for the very first time. And this is it just shows that our God is a big God. It is with joy and gratitude that we present this mission report, celebrating the Lord's faithfulness and the work of the Holy Spirit across Christian Mission Fellowship International, UK. As a church, we continue to pursue the Great Commission with urgency and passion, and we are excited to share the highlights of what God is doing in our midst. Prayer Ministry. Every Friday night from 9 p.m. to midnight, we conduct chain prayers. Different groups cover each hour in continuous intercession, standing in the gap for personal, church, and national breakthroughs. Testimonies of healings, provisions, salvations, and spiritual breakthroughs continue to emerge from these prayer initiatives. Growth in the church. We rejoice in the tangible signs of growth and expansions across our church. Baptisms. There has been a marked increase in baptisms, a clear sign that hearts are turning to Christ and lives are being transformed by the power of the gospel. We have recorded an encouraging rise in active participation across the various ministries. Men's ministry. More men are stepping forward into leadership, service, and discipleship roles and involving themselves in street ministries in towns and cities across the UK. Women's ministry. There has been vibrant growth amongst women's ministry, with new programs fostering deeper spiritual maturity. Our children's ministry has expanded significantly, with many young lives being nurtured in the love and truth of Christ. Engagement among our youths and high teens have risen notably, with many taking active roles as volunteers, worship leaders, and young evangelists. This growth reflects the spiritual hunger and commitment that God is stirring within His people. Discipleship. At the heart of our mission is the call to make disciples, not just converts. Every Thursday night, discipleship training is conducted both at the local zone level and across the broader church. This session focuses on biblical foundations, leadership development,
evangelism and outreach training, spiritual growth and maturity, outreach ministry. We remain steadfast in the reaching out to the lost and serving our communities. Our teams continue to actively engage in evangelism, sharing the gospel in local streets and communities, demonstrating the love of Christ to all. Food banks and street feeding. We have maintained a consistent presence in food banks and street feeding programs, providing practical support and compassion to those in need. We believe that the best is yet to come as we stay focused to God's calling and continue to move forward in unity, boldness, and love. Endondonu menda singiama na mbimbi ni vosa ni yala embaleta na bunuango o Europe. Endina na vendrendre rasota kaitiko, ia na uda ni veiba kambulumbula taki, e na veiba kabui sa tautiko. O koya ndondo nga erau ni vei sa utakanambula, siama vata na vewe kani sa mailulunga, kasulia na inuinui nimbula, a waka de ngudina. Na nomu ni masu ke na vei toko ni e sianga walangani o waka itautiko e na takataka ni kalo, o ikemu ni sarangani wakambulambula takatiko na itoso ni yalo tambo, e na kota mai na vei wakabui e Europe raramba. En de sema vata menda kota mai en duana ua ni wakambauta, nui kena loloma me rombota na vei mata ni tu, na vei tiko ka wakakina na uto ni tamata yandua. Mavi urusanga vulkava tini kava. Ia e na vunau takimanda e vura tau thoko na ituku vinakongo ke na mata ni tu, me i wakandina ke na vei banua kedenga sananga yado e muri na i wakatao tiwati. Chisu na i nui ke Europe. Sing his praise again and again.
Amen. Praise the Lord. We command the kachi kasam to kunbe ko na maro ni turanga sabuni nongo kaukawa. To kuna talebe ko na maro ni turanga sabuni nongo kaukawa. Kasaleli e main ko ni sambolo benaka ni song-songolotu. Imen kadeden che duen supplement kauno lolopoch ho kalangan poyamor. Tau mando beba madala take orawan ay dango nga suat terens matay ni singangyo. O nadorbo ni lau bono bato bas tiko sangka ni koro ta kunrobe. O yang bakir rosa ngabulkan dua o lewenda tiko na zone 21. Mata kami nak ni ko nunggu tabi tu ngame na tukuni ala tangan nabe kata ka na kalau kina nunggu bola. Ena nito bengkare bitu kina bono bena ko ngopon pe. Nimberangan itu kunya alo tomando babin bina kata kana nomu nimbola na song lo to na mata kami nak ni kuwa. Na nomu ni bitu ko nito na masu kena bola ni solika. Rauning karabi naksar kina na itabi kita uri tanga kina na kukuha kina langi-langi ni kalau. Ena bibano kita bengkarabi tu kina. Ena lo mani rusang bulka dio ni singan ni to bengkarabi tu mai ponpei. Dio banto na bibalo tu ta edaka na bi lo mani korto doko. Dio banto na korsid e baka edori ena bi lo mani korto doko e ponpei. Mata ni bibakalo tu taki e baka edori kina ndo na korongo palipoe. Na singa ya kita uri tanga kina na bi kalaka na kalau kina lo mani korra na bi mata mata rala kumai. Nabe ka ureda na singa ureda nga kina langi-langi ni kalu kina non rombol na tamata nonra ngandre batu na nonra karamata takatu na bos ni kalu na singa mandanga ya kito babarau tiku me kito libing karabi kina korea kito ureda mandanga bangko nandraki kito sabango pu na takabata na bing karabi ko yo ke asing ni taro bando na nito nguta ketunga me kito liwasanga na bos ni kalu na singa kito ureda kina na kalidaka na loma ni korea I palipowe kito ureda nga kina na nabi yalo erala kumaira karamada takatu na bos ni kalu ore ni kana bono binakang ko ibiti almost 90% of people here in Fiji know who Christ is kenda ke sudo nga main dasarongo do de Jesu Kristo na bono ya rangandre basar tunga kina na bos ni kalu do mandanga na revelation lele mandanga wasya bangko bira do na kana non karamada takatu ore danga kina bi kata kabna kalu kina non rambola kota mai kina nabi sau nabi serekin angere danga kina kuko ni bos ni kalau e bako ya doka kina non rembola na singa karo ni biba kalau to taki kita besi ku sar kina bal ni bibes mai ponpei ratu tunga bang ko na kai besu mai guam tunga bang ko na kai besu mai yap mai cuk ore danga kina bi kata kabna kalau tunga bang ko ra kai besu mai ponpei nangono kita ulah ko mandanga ini kina senga mandanga ni balaw na buno ni masta gebi na nito first impression sarangay na nito libisuk ngay ni bir nakararida nga mo ira na nito libisiko. So mandanga bira, eram bilira kito may. So mandanga bira, they hardly see any visitors to come and visit them. Nakaurida nga kinasinga ira, nakabananum yung kinangunturang si Sukaristo, nakatukuno Reverend Sulibi, nakatukuno Reverend Sulibi, kimami nasinga, it doesn't matter how much you know, but how much you care. Nakaurida nasinga, senga ni balaw na nito bono, na nito bisiko wala nga ini, yasar nga na nito first impression, na nito kawayan ni nalisiko bir. Kito baksam tak mana ni kito meke mandanga lo minisel. Lo minibal ni bebes kito meke mandanga kina. Me kito barta ko wala nga kina na lo minikalo. Eso lo mani reto nga na do may sing binakani ko. Amen na nakarinda ka na bos ni kalo. Okay? Na ya lo ino na nakalo na mata ko binakani ko. Song lo tundo tal na kausaraba kina non rombola na bubali may na seme 5 ponpei do na kanambola ni solika ngoy tigito ni non ritobo to na bising na bola ni solika kito li crusade man nga bango sakadi bang amindo nga nasuli esa non ritobo to ira na bola ni solika yan do na kalebo bola yaw may kina na nanunggola ko nanunggo experience man nga nanunggola ko inika bimbola isar nga kina non rombola ni solika kina nungumbola ori nga kina nabi kata kabana kalau gendo nakariribi na kanangon sa tombok kina na ribut do nakariribi na kina na non tombok kina ribut sa tikman na non ritobo nang bola ni solika nangon tombok kina ribut waka ngarata mata siriki ori nga kina na karin ta kabana kalau bisa utak na non rombola ena mata kabana kanikua song lotu nanunggo personal experience man nga wayo nanunggo lako ikaw do nakaubuli ta na ribut do nakana ribut kenda maru itu kinanggo
nanunggu sasang mandanga bakayo nanunggu lako ini ka o tukune biro nanunggu tumbu-tumbu na siang ni barra bibiro do na pondo na siang ni kere mandanga biro do mandanga na siendelele mo na kere mai binon rutang o taka tanga bakayo kena nunggu talirara mo na bayo ena kadi ni kalau kena nunggu boloko babin binak takina kalau nanunggu tumbir babin na lo mini zone lo mini sel o lebo na kau bulida erokina be mo lingara bakina babin na kana itabi pakai dor babin na kana itabi mai ponpei singa ureda kina na be kata kabana kalau kena nunggu bola tumbu na nunggu bola bakam bota wakata kina nunggu bola bakalo na mata kabana kanikua ureda ngakina karin takabana kalau ena mata kabana kanikua dona kanto bana no mikito kina Reverend Suli na mata kabana kanikua is that when you put your focus on the fulfillment of this vision, it will lead to God's provision. Amen. God's work done in God's way will never let God supply. Amen. Ayan doon nakalyo po bulida na nung kulako ini kaya na kaya baru takibeo na nung kuponto nung kulako mandangaya ni oreda ngakina ni tuk nga nalo mini rebo tungo nakakedo ngandreba. Doon na nung tombo karaw na rebo to tandola nung kubakasama na kauli reda na singa siyang ni raw ni pamadalatak. Kaya hindi na ngakina na boss ni Kaloya sa siyang na mata sakunya siyang na dalinga sarongada siyang ni duru kinalaman tamata yun na bekalile bakarotak na kalo keberar Salomon ikwa. Church, without taking much of your time, I will sit to ngabi ko na langin-langin na there nando kay minona tinga na matagal na niko. The Lord is spirit, and where the spirit of the Lord is, there is freedom. And we are all beholding the glory of the Lord, are being transformed into the same image from one degree of glory to another. Saul, a zealous Pharisee, hated the early Christians and went from houses to houses dragging them to prison. Having obtained an official letter from the high priest, giving him the authority to arrest and kill any believer he found, he embarked to Damascus with a mission. Saul, why are you persecuting me? Who are you? Lord. I am Jesus, whom you persecuting. You hurt yourself by trying to hurt me. Lord, what do you want from me? Arise and go into the city, and you will be told what must do. I'm blind. Take me to Damascus now. Davak bena nakta chicken non rombule na tambangone na beka keve kenta mai sarabti ko na mataklele na kanikua karao talanga ni mento laviti ko kina vikenda na matai ni non bunau oya na kiana na mai tavaka na mbula ni ndona tamata na klo ya butaki tiko na nongo bewa se na mataklele na kanikua ena ulutanga na kiana vaka votu kana taki sena kiana vaka matana taki na isero ni kalo venambula ni ndona tamata matai ni ndina sena ndina ona vina kata me varita ka weekend na matagle vina kanikua ni sembera ni seado dona viva ka votu kana taki ni sero ni kalo ni ndona mbula ndona tamata na matai ni ka ndona meado na kiana na mai tava kiko na kalo kiana no muvekilai wat kena klo buki manda be konta mitiko samu tukuna be koya na makatiko ni na tabaki kona klo ena singini kuwa ena matakale na kanikua ena roti ko nga na talano au na talano takatiko mai na vola ni lakoyani wase tolu kena lakoyani wase tolu sanga vulka tolu ruanga na talano na lakoyani wase tolu na mateni talano ngo kenda mai bulida na ngona mbiu mai kino Mosese mai itipita kwange mai sotava na kalonge mai sotavi koya in a form of a burning bush você teni sa vossa pertania na tigino ya na ngona samai tukuna keve na kalowe Mosese na veka keve medakava na mataini kama tukuna Mosese na mataini kama laku mai ngusuna na toronga na taro
o deo yao, me kemuni tala, me ulako vifero, me uliuta ki ratani mai, itipita. He asked a question of identity. He asked God whether he was capable. Ngevango o Moses, o ngevango nakalobi Moses, o yao na tiko bat keiko. Nakalo ko mabina katoelanga me kilau Moses. Moses e senga nimbaleti iko senakai ko remida kaba. Embalete ni o yao na no mukalo au na tiko bat keiko. Ena kai vina kanikua. Ya na matai ni tala noa. Na eva naka masenga tu ngani rani singia marau Moses na beka kede na bisena bimbi ni atu bosea ni nakalo na tiko bat kiko ambaleta na dava o ko suletale eva na ulumbale na me koni tale ko ki nakalo o ya na maten talo no na sengani singia marau na bimbi ni atu bosea na karoni tala no ela ko mai na lako yani wasi tolu sanga bulu ko tolu gona kena samai ngona nona samai bibo saki nakalo watki Moses na ngona sandur tu kina na bonua e ala takana kalo berna rangkasio Moses nge bango na kalo bi Moses ngona ngele ngona bonua e mayala takabi we ko batkirna numni ngase yo au na senga ni lako batki kemundo Dharobo kena ngone lewa turanga kena marama ngona bonua nda sange me raida kina ni sabesau na batutusa ni Moses sabesau na reini Moses nge bango o Moses wana klo turanga ke bakai senga ni lako batki ke mami na nomuni serau ke mami na senga ni mbimbi maike. If your presence does not go with us, we will not move from here. Na taro menda taronga mai vera ruana talano takanikua en do chunga na tamata yo duindu na nonro bara ni batutusa mai na wase tolu kina wase tolu sanga vulka tolu na kena loma go na daba eado gele bisau kina na rai le bakabui kina rai ni Moses bat kina batutusa ni Moses turanga kina marama na nona mai vekilai vavinaka nakalo wat kina Moses sena intimacy nona samai kila na kalo na ngona samai kila kina na kalo na bule ni Moses o Moses wat kana kalo enda kai na kaniko whereby the presence became more important than the promise na nona sangai mai kilan na kalo yang karabo Moses na nona serau na nona langi ni kalongo na kloba beba karutaki kalongo na kalondo biso tawi na nona binaka tukuna bongo bikenta na bosi ni kolon tanyala tikine tini kandua wase tolo sanga wul karua ya o ira era sekilana nonra klo erna vako ko wataki karna takabna bekalelewu nambula ni nona samai ve mali wa binaka intimacy nona samai vekila ibe binaka wat kana klo na nona mai visa o Moses na nona mai visa o Paula visa na nonro rai visa na nonro baktutusa visa na nonro mbula embaleta nga ni mai sotabira na kalo kana nonro samai bakatito mbutaka na nonro mai viki levat kana kalo wale siatal tinga na kalo na vedere lain na tondo chuma singa. For 3 days, Saul had lived in blindness, waiting for Jesus, praying and waiting patiently for his next instructions. In Damascus, there was a disciple named Ananias. The Lord had came to him in a vision. Ananias. Yes, Lord. Here I am. Go to the house of Judas on a straight street and ask for a man from Tarsus named Saul, for he is praying. In a vision, he has seen a man named Ananias come and place his hand on him to restore his sight. Lord, Saul? Really? But I've heard many reports about this man.
and all the harm that he has done to your holy people in Jerusalem. And he has come with the authority from the chief priest to arrest all who call upon your name. Even me, Father. Go, this man is my chosen to proclaim my name to the Gentiles and their kings to the Israel of people. I will show him how much he must suffer for my name. Yes, Lord, I put my trust in you. I will go. Brother Saul. Who are you? I am Ananias. I know you. The Lord has sent me so that you may see again. And be filled with the Holy Spirit. I can see. Yes. I can see. Thank you. We have much to do. Au sautal manduana kalau na matakan ni kuah. Haleluya. Esa rei rawaya au saula. Wakadabiko. Matakan ni kuah sabakan bauta. Ena bunia longo tau dako. Nimbera ni dava na songo ni ongo. Enta na reda na vika vinaka. Esa bakaro takatuna kalau vikianda. Ena matakan ni singa vinaka ni kuah. Wawaka votu kana taka na nanay serau saba-saba nakalu. Niko na vya bosa tiko ena ibakaro esulio chisu ena madhiu wasi rosang vulkawalu tikene tin kadiwa. O koya mondonga ilako kabakalo tu takira na leo ni vevanua kedenga. Kapapites takira ena yada ni tamamundo kena luviana kena elotam. Então na cadideder essa cadivicanda aqui na ngoni turang o Chisu Kristo. O ya menda bakalotu taki bura-bura. Kabuna utaka na ituku-tuku vinaka ichawa. Ena nontam bula politiko ena bura-burongo. Matenindi no vewa se vikenda. Enda sabakaroti mentadina se rara makei bura-bura. Madhiu lima tini kava o kemundo na rara makei bura-bura. Na koro sa tartoka ena ulu ni vanua sa senga di tampo na kira. Enda rede tiko na matay ni nrame lako tiko ke semper na matay ni bunau. Enda rede ni tona rara menga ide labi saula. O saula e ada telangan nangau na sali paulaki na sako tana ituku-tuku bina kay Jesu Kristo. E sabaka botu kana taka na nana serau na kalu. E sambula taka na evakaro tiki no Jesu e na madhiu wasi rosanga vulkawalu tikene tin kadiu. Na kau ni rara medela bisolo me tamasiko na singa ya marama kena turanga dorbo kena nganelya. E veso taka saranga na nambula. E singa wala ni veso taka na nambula e baka tombo idu taki ko saranga. Na kain tu sia baka tu. E saya do mele tailita ko ya na kena kauti ko na ituku-tuku bina kay Jesu Kristo. Ya na kau ni rara mongo. Darida ken darida nadi na itikongo. Nadi na irati kongko, o kente kenda tiko ilamunga ndaro ni control taka nadi nangko. Tapi na kata mewanga semboko, ndala ko ngai ni na main switch, ndaon taka, sendamboko. Yo ento atani na rara mo tuko ni tiko ngo maram kenatura. Na rara mo ko ento nga e control taka. Nangaw na nga saya do may kinanangaw na ni kaluveiko. O tali taka sesya nga na dilaya ni na rara mo ko. Ena veso taki ko, na baka tombo ido taka na numumbul. Amen. Nadina ene bola tambu, ngo e bakarita kati ko na sero saba-saba na kalu. Lako ya ni tol sang vulka tolu tikine tin kali mo tuko na Moses ke mami na senga ni lako. Kaya kaya senga ni lako bat ke mami na numuni sero. O tuko ni alo mantang apa kalilay. Ni oti na waswasi ni vuli sa oti. Oti mento nungku kala si USP.
Au sabon to sarme nampas. Ya sati kana nunggu tuba. O ya una ponto nga nampas singo na lisong busar bakan to na bas teni suba. Au na siya tal nisong benan total na bus stop untuk numakain. Gikani kurang buive ya to main to na bus stop ya. Au sanggiri tanalal. Au sasom busar. Nangun sasom bukin na. Au sanggay nanuma may nakawatuwa na to. Ya siya kanin to na kau may nakabitawin. Ngo mengko tombale tal na bus stop ngo kina bus tenisu. Satu na puno kali kami umuria. Yung kay muri tal wakang balaw. Sa muri wakang balaw, saya din ni market. Ori din sa oso tu na market ele bungo isu. Ndo na kona ya, sala ko tikin na kosa. Tikong ko no usa ya bakan din ta kana singa. Awiro man nga ni bango. Ori din sa darumbiti ko na veibad. Viva tu tinggal ruang maram. Do kaba kan tomong bulan ni viva tu maram. Mau sengke sata apa kan tu ya mer viva tu maram. Saru viva tu maram ko. Lako meno buani maram ramai tata rorai. Rorai ni rawati raw. Rala ko mena turang ramai tata rorai. Seru viva tu ngaurongo. Bakal lelai sartunga. Pasi bangko ento na turang ni dia lelai. Yoko yo visa, entar cuka na uniform. Sarubi badu torong ko nakona nga ni matan ro spot ka ro na uniform. Ro spot ka na uniform saru intu ibu kesar nga ro sangkay. Haru tawas. Sakin mami viso kay kita lan Antoni Sarsar. Saya to mena market yo satu umpaliti ko mai. Sangi batung o turang. Oni ba ko somburiyo nga mena bus stop ya mu may sarap nga na bay batung ko. Saya serangan ni kikila, saya serangan ni tanam PT na biyo nakaya ya. Sang kita hu merong may waka malu anan domuni alo tampo. Iko redira, inoki iko redira na litata renya. Era tamata liliw. Era sang ni rawati raw na maramong ko. Na uwi sa mantanga sang ni kila mantanga ya takati ko na biyo batu se tap. Oko ya pasi sartunga na pasi. Sang kita hu me matata biyo. Nang vakadavamanda na uniforme taro na viva. Vakadavamanda ke non da uniform tu na basing na non sero na kalu. Vakadavamanda ke no uniform tu na basing na non sero na kalu. Ena siya ni ang mo vosa, ena siya ni ang mo tukunan to na kakangata ka bakari tiki ko ngayon. Bakari tiki ko ngayon na buno ya to tiki na nataki veyanga. Bono ya tu kina na lenga, na bono ya tu kina na longa. Kanga mo ka bo bakari tagi ko ngayon, balatan na bono isero ni kalo sa ati kong gori patike ko. Waka samta ka sarana talano na karuan nitu ina kena wase vitu. Talno tagi orto lewa na buka-buka. Salunga na bonua. Sawaray na kakana. Ngomong nga artong kay tobi mati talito. Gerto waray itu ni kana. Waka bono malu-malu muli wetari rutu. May tumbay tiko kinanamya. Nakarto sang kita kawan na liwa na buka-buka, korto sang tingin ta kamerto tumbali ani tumba. Omuta nga ubaka sa mata tiko na tuba kini nortumbula. Sing mata nortu tumbali rasis yan. Ni sartu siya nga tunikan. Sartu tingin ta kamerto tabukala. Sing mata lirong mantanga na nortu tabukala o siya. Yorto siya nga nikila nang nortu tabukala o kina. Yana buru-buru bakayalo. Vantungu tu na norto tayo ang bena singoya. Balata na na sero ni kalau eko tirutut. Karo ninti na biwa sevi kanta na matakani kuwa. Waya na value ta kini yalo tang. Kambimbi sarve kanta na tamata bakang bauta. Nangaw nenda sakutu kina na itukutuku binaka. Menando baka rorongo kina domo ni yalo tampo. Laka-laka wasiendu tikine walu. Iyan do na rawatan na kau-kauan ni salah wike mundo na yalo tambu. Mundo na gayado kina mundo tukuniau may Jerusalemi. Chutia ke Samaria. Meado ba na yale ala ke burubura. Choy ni wasitin kaba ono. Ono gay masuti tamangu na suleve ke mundo koe endo nando ni bebuke. Metiko patike ke mundo kasyang ni mundo. Na yalo tambu na bukea. Siya na bakarita ka weekenda. Na wale ni vengaravi menta pakarautaka veirere se alitu. Endare na taka na kena wasia walu.
Tikine rosa nga bulu kaono, kina basa nga bulu. Tala no tiki na matini bono ma Ethiopia. Wasa na kalove Filipi ngai tukuna. Filipi molako le itiko ena yasa ningingi turango ya. Itiko ila mana matini bono ma Ethiopia e wili katiko na ivola viving ni aisia na profita. Molako moli baka matata takaveko ena kai wili katiko. Sangai lako Filipi. Lako Filipi le tura ke sa wili o tina matini banua. Sangai baka matata takaveko yo Filipi. Na veka ai wili katu. Sangai lako tiko nang gingini turang asare na mateni banu asare rin dona tumpuni wai. Satu kunjara ko meru kele manda. Kele manda mesa papite so sarang ai na singa na mateni bonongo. Dari tiko na wali ni venga ravi. Kaya sa senga ni veli utaki na yalo tambu enda na oda. Kaya sa senga ni veli utaki na yalo tambu. Enda na complain. Tukan sa sakaraya waseva tiki na ono, senga na kaukawa, senga na ganga, ena longu nga saka ko chovu ni leuvung. Kake denda sanga tiko ngo erawanga ena yalotam. Kepaka nga sa value taki na yalotam, buesa araw na katudok. Emeni. Nutini atalivikan tana koroni bunang. Madiu wasero sang vulkava tiki ne tin kava. Iya na vuna utaki mande vura tau doko na ituku bina kongo. Kena mati ni tu me bakan dina kena beba no kedenga. Sanang ke yado muri na baka tau ti. Mera rongo da kede na be mata tamata na kosi peli Yesu Kristo. Kasanang ke yado may nangaw na na may kauta kina nangoni turango Yesu. O ira na nona tamata dingi taki. Hindi na ibalu esa yado tingo. Ersa sikin ala taka tiko mai na baka tau tu tiningaw na inda sambula tiko kina. Endo talangan nandina lia bumenda kila. Oyana kena vuna utaki na bosa ni kalu. Weira na lewe buru kedenga. Erona taro enda na litaro ngikina. Ena singi ni velewa enda na ngona enda na litu taki kina. Ena mata ni kalu na mata ni taro. Nada bo samboda kava. Ena no na mai mate na ngoni turango Yesu Kristo. Nada bo samboda kava kina. Karoni taro. Nada bo samboda kava ena talendi. Na talendi ya soli veiko. Na talendi ti kongori marama kina turang. Me baka lesuiki na nayal. Na langa sere nandau me kina talendi da bangai ti kongori me baka lesuiki na nayal. Me ko ni baka lasui, me baka lesui. Amen. Madeu rosang vulkavatin kava. Pakan tua tali wikenda iya, hena vuno teki mante vuru tau tau kena ituku vinakongo, kena mate ni tu, me bakan dina kena veba no kedenga, sana ke yadom imuri, me baka tau tu. Tio sulia tali wikua na langi, de roko vinanto kai me no tinga, kena mata kena. I will bless the Lord at all times, and his praises shall continually be in my mouth. Paul and his close companion Silas were arrested for setting a slave girl free from an evil spirit. Wrongly charged, they were stripped, beaten, and thrown into prison. They sat in darkness, wounded but not silent. Paul, my back, it burns with pain. I know, Silas, I know. And now chains, stocks on our feet. My body aches, Paul. How could God allow this to happen to us? Maybe the gospel must be preached here in prison. In here? It's midnight. Paul, we are chained. We are in pain. In prison. And no better time and place to praise Christ, right? You may be right, brother. Amen to that. What about you pick a song for us? A song? He's the Holy Ghost on fire, and he's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. He's the Holy Ghost on fire.
keeping me alive. Jesus is keeping me alive. He's the Holy Ghost of fire and he's keeping me alive. Keeping me alive. He's the Holy Ghost of fire and he's keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 He's the Holy Ghost. Wow. He's the Holy Ghost of fire and he's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. He's the Holy Ghost of fire and he's keeping me alive. Jesus is keeping me alive. And the make it. And the make it. I love you. And the make it. And the serek. Sau. Waka vina vinaka tukuna vikwenda miti ngoria samu waka vina vinaka. Hallelujah. Delani ndendre dingi takamo waka vina vinaka takana kalo. Delani takive yanga dingi takamo waka vina vinaka takana kalo. Enan delani senga dingi takamo waka vina vinaka takana kalo. Na wala ni matai Filipai wasevati kene waka tikuna na bosa ni reki tikonga ena nomu ni satu wata kena turanga. Auna kaya tale ni reki tikonga ena matakani kuwa. Hallelujah. Matakani kuwa turanga kena marama. Dorabo kena wanelewa. Mondingi taka. Mo waka vigna binaka takana kalawe na matakani kuwa. Wala isame wasendona nrau basanga bulka ono. Tikene rua. Kati ko bangona na bosa. Auna baka zau takichio banga. Ni seti ko na idego ni bula. Hey, ni seti ko ngori na idego ni bula. Dingi taka mo baka binaka takana kalawe. Hallelujah. Ni satta kalian ni namumbulan dala ni bura-burango. Mo vai tata batakina tuini bitui. Mekaku ni bukita ni okoya. Mengetu kuna mebiko. Lakotani kinda kungu. Au siang ni kaleiko. Dona itutu baka domambula. Baka virla mo tukina. Mbela tanadaba. Niko siang ni dinga takamo baka binaka takana kalongo. Ena be singa na be ngono todo ko kedenga. Siang ni ngani o lakodurumana rendre. Moga indinga takan mo baka binaka takana kalo. Ena be singa todo ko kedenga nraki binaka sen rakida suku-sukura na bura-bura senambulan raki ni bula lako duruma baka binaka takatikunga na kalau na singa binaka ndende ni kuwa rei lele wana tamata wana kalau kamboy binaka na singa binaka ndende ni kuwa. Hallelujah. Kahit ko na bosa na matay ni kornida wase roti kinetini kaba o koya sasyang ni tiko buwana yalo tambu sasyang ni rauni tingo mana be soli baka mai buana yalo ni kalom baletana baba ni sakali le buana be ka baka yalo ongo kasasyang ni kilaram balet ni sastaba ni sakilainga baka yalo na be soli baka yalo. Hey, ni sati ko biko na yalo tambu. Hallelujah. Na rai baka tamata. Hallelujah. Oi ko salenga beka tiko buana kalau. Hey, emboi binaka. Hallelujah. Ena mataka ni singa binaka ndende ni kuwa. Hallelujah. Bosatiko ana singa binaka ndende ni kuwa na matani korani da na wasiro ngulu tanganga na mataka ni kuwa. Seko mo baka binaka takana kalau. Ena nraki ni mbula kedenga. Ola koduruma na mataka ni kuwa. Hallelujah. Na boleh matai ni koranida na kana waserua. Bosatiko na kalau kene songolotu ni koranida buana na tamata ko Paula. Belati ni sari lebu na bimba. Sari lebu na bola ni bimba kan duindu taki kasaba kan motamboko taki tinjira tu. Ena singa binaka dende ni kwa karasa ngwile tabakina. Na kambing bindondo saiko na non rambola ni biwe kani batakina kalau. Ena mataka ni kuwa. Raunin tamai lotu kiri tiko na mataka ni kuwa.
Haleluya, rere totoka na nonda sauni kenta mai, nonda mangu sama na mataka ni kuah. Ke dala tu mai nomu bakarani na namaki, ikona dalata na bi kabe tu kuna bi kona kalau na mataka ni kuah. Haleluya, ke ona makati ko na mataka ni kuah mana mai bakambulai, ikona dalata na bi kabe da kabe bi kona kalau. Haleluya, hiyo ke bakau lako mai, mamai veta tabat kina nona yalo tambu. Haleluya, na vindendre lako duroma, ena tata ser. Haleluya. Haleluya, ena mataka ni kuah. Haleluya. Iko babaro tiko mena mataka ni kuah bandre rau na beleti. Haleluya, ena mataka ni kuah. Beleta otingo enta nangai baka binataka na kalau enta garaba na mataka ni kuah. Hey, sari binaka na kalau enta garaba. Haleluya. Haleluya. Na bosa ni kalau ngai mataka ni singa binaka enta ni kuah. Kau tiko mena boleh daka na wasetini ka ono. Haleluya, tala no rongo lebu. Hana singa bina kan deni ko baka matana takiti ko bikenta na mata kaniko. Membaleta na bulan ni Paula kay Sailasa. Haleluya. Kati ko na bosa na wasi rosa nga bulkarua. Haleluya. Na matay ni kaya kabirao. Membaleta nga na tukutuko bina ka na matay ni kaya kabirao. Eluba na non raisulu. Haleluya. Na kene karua rosangay warolaki. Warolaki. Hena singa bina kandende ni kuana kene katolu rosanga imbiu kena bali bebesu. Haleluya. Senga walanga ni bali bebesu. Sanga itu kuni bir na bakata ni bali bebesu do rombiti rauki lo amasara. Haleluya. Na bunom boiva. Haleluya. Hena singa bina kandende ni kuwa rosaba kamando ataki manda. Oronge waro laki senga ni kana kuita. Intu ina bosango kana kuita kina waro laki ena singa bena kandende ni ko edaka wana ngone turanga ko Yesu Kristo. Haleluya, rosa waro laki baka binaka oro sangimbi ukina loma ni bali bebe skilo masara oro wesu tu. Haleluya, enandela ni mosi enandela ni rarawa ena wase rosa ngabul kalima kati ko bangona na wasa ena loma nimbongi. Hey, ena loma nimbongi aronga indingi takamero masu. Kabaka bena katakana kalau era rongo tu na kena bo ni bale ni kena bosetiao era rongo tu na bo ni kai beso na mataka ni kuah ronga indingi takamero baka bena katakana kalau. Haleluya. Au sa tuku na otitiko na siga bena kadende ni kuah rai baka tamata. Haleluya. Esa sang ni rau tunga weekenda. Lala na kobat enda sa complain. Haleluya. Lala na tanga enda sa complain. Haleluya. Yo na mataka ni kuah me baungeti kenda ngana siga bina kandende ni kuah mem baleta na bulan ni Paula kay Sailasa ronga indingi takamero baka bina katakana kalau. Ena kena wase rosa ngabulka ona ngay kay tiko bongo waka sauri. Haleluya. Tuko nebe kandami tingo resamu waka sauri. Haleluya. Wakasauri endo na une levu. Haleluya. Enga yabala kana yabu ni bale ni bebesu. Tatandolan na bi. Katuba ni bale ni bebesu. Haleluya. Na mataka ni kuah. Erangai duru mai tumba na kai besu todoko. Ena singa bina kadende ni kuah rangai yan ramai na bakata ni bale ni bebesu. Era satu murir na rere. Dovera esa udu na mena no ni sele me baka matiko. Ngai kadia ni ko pola na domo ilevu. Kako ni baka dadani ko. Kito setiko kedengango. Haleluya. Na mataka ni ko na singa bina kandende ni ko beba kungeti tiko na rambula na tambangone na lotu baka babalangi. Ni ruana baka tangende ni na besi ko na kaloki na tambula. Na matai tiko na bola idaka na kena waserua na nona sikovi Paula kina bali ni bebesu na nona yangi losi na kalo. Haleluya. Eta sere na besu tandola na katumba duri tumba ko Paula. Na keni karua tikongo na taka na kena wase tinka ono. Haleluya. Ni lako mai bakata ki kona kalau. Ena singa bina kadende ni ko senga ni sikovi Paula walenga. Ena singa bina kadende ni ko sikoba na rambula todo kona kai besu. Na kaya do engei une na yabu ni bale ni bebesu. Haleluya. Ena mataka ni ko. Haleluya. Ni kondingi taka mo baka bina kataka na kalau. Haleluya. Niko iko na kilanga ni satiko na kalau ni savabura kilevi na vei keve ni lenga ni savabura kilevi na vingangandre daba kayango ni savabura kilevi na vei kakeve iko la kudurumati kombelata na daba ni satiko na kalau. Haleluya. Na bola ni baka binaka endo na ulu tanga bimbi turang na marama kina dorbo ia bunga na ngauna ento baka wele taka. Haleluya. Haleluya. Bunga na ngauna ninda sotaba na ndrenda vivi bena tamata. Haleluya. Sakena ngau na menda vivi tale kina isera ni kalau.
Sakena ngona menta vakasulumi kenda ena el tambo menta kilana buno menta tukina ena mataka ni singa binaka ndende ni kuwa. Haleluya, haleluya. Na mataka ni kuwa. Kati kuna nona buasa ena buala isame kena wase ono sanga bulka ono tikina iwalu. Ni vakadau takana nonda kalau na be mateni tu kevenga. Ni dakawa merongodi na nomoni be vakadau taki. Haleluya. Na baka binabinaka kena imbale-mbale na nonda baka roko-roko. Nonda mai baka lebo-leboya. Na nonda mai dhuba se baka lengi-lengia. Na nonda turanga ni bei turanga. Na tui ni bei tui. Na alifa na omeka. Se na lami tawalai na ena mataka ni singa binaka ende ni kuwa. Haleluya. Sakena ngauna menda lesu tale. Ena mataka ni kuwa. Lesu tale na nonda bewe kani babinaka batikina kalau. Ena mataka ni singa binaka ende ni kuwa. Mbaleta na daba. Na nomu baka sauri etiko nandele nomu baka binabinaka na mataka ni kuwa. Na nomu baka sauri etiko nandele ni nomu baka dau takana kalau sangat di baka dau takana lenga sangat di baka dau takana be kaula ko duroma mataka ni kuwa dingi taka hokarabo shande dingi taka mo baka binabinaka takana kalongo beleta na kalongango ena sotabiko ena mataka ni kuwa sangat ni malabuti ko na nogubuna ena singa binaka ndende ni kuwa oti serangango enda nangaita sere menda baka binabinaka takana kalau. Haleluya. Kakunin duritu me baka dona matakau mo baka sau tunga haleluya. Kakunin duritu nga belata ni siang ni dona kaya do tiko. Haleluya. Na kau ai tiko nandela ni nomu baka binabinaka na mataka ni kuwa. Kerero to na matasere merto dhambe tiko mataka ni singa binaka ndende ni kuwa. Haleluya. Katiko na nana puasa anda boleh same dan rawa sanga bulu kalima. Haleluya. Na basa ni kalau katiko au sa baka do takike muni na nongu kalau. Na tui ia na sanga ni mudu na nongu baka binabinaka kibe ke muni. Ia na sanga ni mudu na nongu serta kana da muni. Salebu ko chiaba. Ia endono me baka binabinaka taki baka lebu. Ia sa sanga ni kelai rawa na kena lebu. Ena mataka ni ko kerikenda mendanduri na mataka ni ko. Hey. Haleluya. Dingi taka mo baka binabinaka taka na kalau na mataka ni kuwa. Nilangat ko na serengo. Haleluya. Nilangat ko na serengo. Baka binabinaka taka na kalau meta sere na ibesu. Baka binabinaka taka na kalau era singa binaka dede ni kuwa. Nebe yabu nilenga ikola kaduroma tiko mana mataka ni kuwa. Baka binabinaka taka mo baka binabinaka taka na kalau na singa binaka dede ni kuwa. Haleluya. Mike.
Haleluya. Haleluya. Wasa juga bertambungan na mother sauti. Nangau na nga sa luto kina na rekia lo mo ya sa vitus na bulan pasa na kay beta ka na kalo na lo. Kona tol sa bulan pasa de kona non da bakasa man da umbera ngendo ketchup mai no beta na singa e so yo juga beta namba kinga do ketchup mai na bakasa ma. Yo vitus na bulan pasa de sa luto ngelo mo na bakadengu na reki sa kosar ngaya. So mata ini ko kila lebu sa dingo masak chunga dingo machiko. Sembari ni ket chiko mai sembari tau chiko na tanga, sembari tau chiko na fridge, sembari basika chiko mai na manifestation. Yolo mo sa bakila ninduna ka saya balelum. Sa ko sa chunga ya. Haleluya. Tukune chunga nanga kini serengo kau tamai numulenga numulomo do dat ke nga langa telmanta nanga kini serra. Kuani lenga se kotanga ya. Haleluya. Bong ni sini kuah, bonongon duri kina, and along the sero no kalo chicken and a reki ni kalo, chicken and a reki na joy, the peace na bakadengu ni kalo, chicken na sero ni kalo. Labe mantangan na lingandan, tapabe natai kuah na bong ni matang na singile wendendai. Da vingo man na sero, vingo man na reki, vingo man na bakadengu. Tukone bola tambu, kakuni lomao do da takan donakana. Kau kede me kome buana masu na dikideke kena babe na binaka. Kena bakadengu ni turanga usivia na kakedenga usivia na banana nu kedenga usivia na numna numa kedenga yanangai maroro na lomu kena lomamu na singadendai kila na bakadengu kena reke na singadendai kosa duruma me maroro na londaro maroro na lomandaro na matakan ni singadendai merai no kuno dakaban dingin dala buka kuno lakobere Murano da kaban ang dingin bakalo. Na bakadengu luto may na singadendai kena reke luto may na singadendai may maroro na londaro. Receive the joy of the Lord. Receive the peace of God. It is entering our heart in order to secure our heart and our mind. Ilangat ko na seranggo sokalobwa. Ano matangan ni singadendai kuni batara na ngono binakong ko melok sivitiko kalau bia sereka na besu bia pambulana tabi mate pambulana lomu bia pambulana lomamo ano matangan ano singalewan ni singadendai Serau ni wa volitia oh auduwa wakamoli moli na wakamoli moli keina langi langi keina langi langi Kalau ni be kalau no uchisu no be kake oh auduba oh turanga ke mamiduba
Kono ondurikia na singalewan dendai dingoma na bakadengu dingoma na isuli mai wana kalawe lomo na singalewan dendai. Loka takasara lomo na matakan isingan dendai. Balatani kalawe sabi siltaka ebia maroroya na lomandar kena londaru na matakan singalewan dendai. Kaya kau cukup na singalewan dendai wakila ni sayali na rekia batan sa libumay na complain sa libumay na posa-posa rengan rebi me wabuitale na rekia na lomandaru na matakan na singaluban dendai vingoma elomo na serau na bakadengu lakon dodong nga may wa na singaluban dendai imberin ni daban onda sunggo na singadendai Vianda lawan ng unisala, nino may tatawa at kay Chisu na singalawin ko. Nalo tamba enrolo chuko na singalawin dende baka chuko dono uduay, wakila elo muni. There's a refreshing touch and dono ka baka babuya na lom. Kamada ka mo telera ra wana nronro ni uduaya. Wangay baka iyo be Chisu. E nakini uduaya be bandon roviko kinangon salandon me maroro na lomo kinalomamu. Ilang atal so nanggang ni serenggo kyo bakila no ya omay wana klo. Yo sabakila ni tatukitiku. Sabakila ni roro tiku no uduaya lomo. Sa kinangon binakan ni donumaka no muna mandingin na stingdenda mo may sulumbola be Chisu. Sulen mo ngona kinabunin mo mbola. Kalau biar tata bataki ko na singalawan dendai. Kakunilis tala bataki na numay luma, numunruka, numulmalumu. Kunilis tala bataki na numuledhay ka, bataki na numababalda. Pero numay lubaraki na dala na may kalubari na singalawan dendai. Sabara ka naman bola be Chisu, meno mo ng bulabo na singan dendai. Au kaya iyo. Chisu na singan dendai. Kaya ucuk talangan na singal bundenda wakila misalu budi ko tu na bekan dan rola ko duruma. Watara na uduway ni alo tambo menan rola may mate ni alo na singan dendai. Let the Spirit of God flood your heart and your soul. Renong oleh talangan na singal bundenda na may be masulagi bata.
Langatal sung na serengo kuno koteleso na numunduka numeluma. Watara na udhuwa ini kalo mena tambonaka, mena umbia, mena kuita kalevi na vei kuike vura-vura. Ko kuita gitu ke nonton bola na singin dadai. Langatal sung na serengo ngolmai dorobo ngoneleo. Dona dorobo juga ke sa kuita kita sarcongan numumbola. Ngolmai betsisu nambong ni singin dadai. Betana kalau bina kata me kuita ki kulis mewa. Ena singin dadai. Au kaya Linganda, da masula kira na singa dendai, da batang barang rambula buana kelon, kali usada kabitu na turanga, dona udhuwa en ronro chungore lomanda, da masula kana singa dendai turanga binabale unan ronro, ni alumine ni alotambu na tatara, kina mata ni alonra. Goro sa dingo masachong goro dona bakit dingo le laksaranga mebua. Wadengo sini lako may nanto talabuno lako sarang ame lomalangi sa lako may beku sa koto may dono besao masula kirman don man dengan da masula katurang binabalo ng bula besao binabalo ng bula koko ng bulang ganga binabalo ng besao lako may bekim ni sa tuwa te Kristo ndo na tamata saya do may bulubo lako tay na beka makawara da saya do may bo na kakidenga. Change them, Lord. Transform him. Kau tamay na besaw ngay lang may bikimin na kalaw. Nawalibuturangan na besaw na napasikan na nonrambula. Wano itukin na nalotambu, itukin na besireki. Sereki raturangan manay besu kay bura-bura. Nangangan reke bura-bura. E besu ni valvalada. Binawali uchisu. Ni rawi kima me ngalala mane besu kena koko ni valvalada. Sa raw kina bikima me nambula besau kina bula todoko. E na single huendendai. Dua sar-sar may online ro ni nomutalangan na besireki. E na single huendendai. Roni wa murmureo nga enang gagana masunggo. Kaya ndolaban na lomo, ndolaban ang usumo, sa kwasarangan ng unsala ng bola. Ndolaban nga na lomo, ndolaban ang usumo. Kapamor mureo nangga na masunggo turanga chisu au ngola mai bekemni au ngandre bekemni sanding itakan dendai
me ngole mai veke mene. Au buke bakananda kuya, na nungun ruka, nungun bula makawa. Sanding itakan dendai, me bebutuni, me lesu mai veke mene. Au sading goma, nambula besau. Besau e kotanga mai o Chisu. Sading goma Chisu, me nungu turanga, ka nungu bakambula. Ena buku Chisu, sa nungu endendai. Nambula tau mundu, nambula besau, nambula rawaka, nambula sa laknga mai buana kelo. Sa vingoma na babe na manaka, sa nungu wata na singa dendai. Sa nungu na bakadengu, sa nungu na reki, sa nungu nambula. And ave Chisu. Amen, amen, amen. And I sing dendai. Rano tuta ki ngabate kiau na singa dendai reo nga mebeo nando nang onelakalaka. And singa sarangani kuwa rabakila nando na kai lute alom. That's God's assurance. Sana nona bibatun de takinakilo. Sa no mo na bakadengu, sa no mo na reki, nungu masunga mo na lista lele maroroya nakako sa waluto ka na kaluelo mo meron ni maroroya na lom. Le maroroya. Maroroya badaba, wili ka na wala tamba na besinga, ken karua masu na besinga, ken katolu, semati ko nando na bunua, meron ni balong ganggateki kararo ni tukuna bekon, na bosa ni bula, meron ni bakani tukin membula bayalo, membula kukuwa kambulang gangga. Belata mo na tikung nando na bunua, uturi tukin na nambuka, menakauko tukin na membula bayalo. E nando e nduri chikubataki ko na singandendai, menaron ni buki ko nga balalaka, e na mbula buya, meron no listala no mdamdam. Meron ni ngole nga sanungo, doba binata na kalon, domanda na basa solevu, e na singandendai. They will just counsel you for a few minutes. Sao chikuba na kalo na singandendai. Dona alo lusuba na kalo riko lo malangi. E na singandendai. Tarin ko manda to kasa mo bada basando na kau dingoma na singandendai. Sa dingoma na bakadengu, dingoma na reki. Dingoma na serao. E alo mandanga bo na kalo no bakila na serao ni kalo na singandendai. E alo tanga bo na kalo no binakata mo na listalo batakene serao ngo kau tanu mo bal dakadaka. Kau telu si vale, haleluya le basing le buat kene serau, baka kene serau, madongo le daka buat kene serau ni kelo, ena singan denda. Tol mata na baso soli buat kelo na rumbola tabongone, buat tabi cuci kenda, na meke na langani sere na drama, buka kena buno takino baso ni kelo, daba na tabale na betumbere na rumbola, rau kena mera darubongone leong gangga. Ena nonda sunggulo tu bab nata balum num nimbulu bito ko ni binasa balum nang ngolmay na singdendai waso taki ko talangan adoro man na singdendai do talangan da bab nakalebu bera na sar ko may online ena singelo dendai sa sugat beken na songgon ni singnukuwa ni takaninda na le baritaka ka bakayala lotaka ni sero ni kalo no punonda bula kinalom ni madongo nage sota talemai na vema manitini na madomengo na nonda luto na loto wasabaito ke wasabakabiti na sa mada ko tumai nonda batu ko na bibakalong atay ni kalo na loman madomengo. God bless you. Hallelujah. Mukitala madu kandam tingin samu kawa sampula kilo mango na alotamu. Hallelujah. Toso. Saposo. Na alotamu ni kalo. Kawanga. Kawanga kalo. Kawani kalo. Toso saposo satarai kena nyundo. Dios satoso. Satoso. Na alotamu
Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.